mga butang because of me. Ano ka? Because han akon kalugaringon nga galing. Tungod han akon kalugaringon nga strength. Di ba? Sugad hito, nakakalimot an tawo. That's why an tawo madali mapariwara dida ha Ginoo. And there was also a danger of complacency. So, dako talaga, mga kabugtoan, an danger han mga tawo nga nabi-bless na. Nagiging complacent na, di ba? Ano, na-adapt na kita han mga ways han mga tawo ha kalibutan. Complacent na kasi an pag-alagad talaga Ginoo is against the current of this world. Patibayay ini, an makatapos, asya an daog. Di ba? Patibayay, kaya ngani, makuri man talaga an journey han kinabuhi. Magbabasa ka Bible, magpi-pray ka, ma-attend ka cell group, ma-attend ka service, ma-attend ka trainings. Kaya makuri, ano? Pero ani pa man kamo, di ba? An ibig sabihin, kayang-kaya. Di ba? Kayang-kaya naton, di ba? Amen? Parang maluya man ada. So, Joshua stand up to deliver to the people a challenge message from the Lord on how to maintain their relationship with God. And this challenge is still applies for us today. Maupay ngani nga ini nga passage gin-record ha Bible. Gin-record talaga Bible para naton mapakinabangan yana. So, kitaon naton, mga kabugtoan, an ini nga passage because Joshua here lay down some principles that will help believers today kon papano naton mami-maintain an aton relasyon dida ha Ginoo. Asya iton aton problema, mga kabugtoan, kon papano naton ma-maintain an aton relasyon dida ha Ginoo. Amen? Asya ini an relationship that worth fighting for. An problema la kon diri ka maaram han mga principles nga pwede nimo ig-apply para ma-maintain nimo an imo relasyon dida ha Ginoo. Okay. Ngadto kita han number one, kitaon naton an number one principle nga gin-lay down ni Joshua para ma-maintain naton, nimo, nakon, naton, an aton relasyon dida ha Ginoo. Number one, remember what the Lord has done. Hinumdumi kon ano an ginbuhat han Ginoo ha imo. Nasiring ha verse 3 and 4, "You yourselves have seen everything the Lord your God has done to all these nations for your sake. It was the Lord your God who fought for you. Remember how I have allotted as an inheritance for your tribes all the land of the nations that remains, the nations I conquered between the Jordan and the Great Sea in the west." Mga kabugtoan, in this verse, Joshua emphasizes God's faithfulness in the past with the people of Israel. He reminded Israel of what the Lord has done to them. Sige, paalala ni Joshua kon ano an ginbuhat han Ginoo ha ira. Ipakita niya, nasiring ha verse 3 and 4. Yeah. "You have seen everything the Lord your God has done to all this nation for your sake. It was the Lord your God who fought for you." Di ba, mga Israelites man an nakigpaggiyera. But Joshua reminded him that it was the Lord who fought for you. Kon nakatapos ka han imo pag-eskwela ngan may-ada ka na career, it was the Lord who did it. Amen? Amo ini an reminder, encouragement ni Joshua to the people of Israel that remember what the Lord has done for them. You know what? Throughout the Bible, this is the first and the chief motivation to all Christians. Amo ini. Because the Lord has been gracious to us. Di ba? He gives us fabulous gift that we don't deserve. Di ba, mga kabugtuan? He gives us things we love and enjoy. Di ba, kun ano man an aton na-accomplish yana nga mga panahon, because it was because of the Lord. Bugto, pirmi gud ito hinumdumi. This encouragement of Joshua, remember what the Lord has done in your life. Hinumdumi, ano ba an ginbuhat han Ginoo ha imo kinabuhi? Siguro diri ka la ba aware. Damo an ginbubuhat han Ginoo ha aton mga kinabuhi. Amen? This is a good reminder to all of God's people. Remember, tingnan mo, mga kabugtuan, from the day Israel left Egypt, the Lord has fought for His people and delivered them from their enemies. Tikang han ira paggikan, tima, if you study the book of Exodus, didto nag-start kun ano ginbuhat han Ginoo han mga Israelites, han ira pag-start, han ira pag-escape. So, God defeated all of their enemies. Di man, pag naagi hira, may mga nations man liwat ito dida. So, wars na liwat. Hantod nga pag-abot nira han Canaan, may-ada didto six nations nga ira liwat gingapi para ma-possess nira an land nga gin-promise han Ginoo. So, diri madali, mga kabugtoan. Diri madali. And God sends plagues throughout Egypt so they could escape. He drowned the Egyptian armies so they could not be caught. Di ba? An story han Red Sea crossing. An ira journey, God provided them clouds, pillar of clouds by day to guide them, and pillar of fire by night to give them light. Imagine, magta-travel kamo nga may-ada didi mga dampog. Di ka papasuan. Di ba? Pag gab-i naman, may fire para makita hira an ira lalaktan. And also God provided their foods, the manna. Ira pagkaon to sustain them para makapadayon la hira. Di ba? Pwede mo kikitaon an story talaga, it's not easy nga ma-possess nira ini nga promise nga land. Di man talaga masiring an Ginoo, magic, ada na. O, sige, dida kamo, okay. Tapos dayon. Damo pa an ira pinag-agihan. But it was the Lord who did it. Kasi iton kailangan naton, mga kabugtoan, hinumduman nga tanan an aton mga accomplishment, nga tanan nga may-ada kita, it's because of the Lord. The Lord defeated all of Israel's enemy. All of Israel's enemies as the nation marched towards Canaan. God gave them victory. Tagan hira talaga han mga kadaugan han mga nations dida, especially dida ha promised land. And according to the Bible, it was the Lord who fought for them. Di ba, oh? "It was the Lord your God who fought for them." Verse 3. So, maghunahuna na kamo. Maghunahuna na kita kon ano an ginbuhat han Ginoo ha aton. Amen, mga kabugtoan. And in verse 4, the Lord divided also the inheritance to the tribes para an ira mga inheritance, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, it is important also for us to remember what the Lord has done for us. Di ba? Protection na la, provision. Di ba? Di ba kita hito nahinunumdom? The things that we love and enjoy. Our career, di ba? An aton maupay nga pamilya. Di ba? Dapat ito naton pasalamatan an Ginoo hini nga mga ginbuhat niya ha aton. Of course, may-ada gad gihapon mga challenges, mga trials sa kinabuhi. May-ada la hito han Lord ginpapakita nga karuyag naton matutunan. An Ginoo talaga an naghihimo han mga pamaagi. Kaya worthy talaga an Ginoo hinumduman ha tanan naton nga panahon. Di ba? Waray man talaga kita han Ginoo pabay-i. Ginpabay-an na ba kamo han Ginoo? Kaya David is right when he said, "I was young and now I'm old, yet I have never seen the righteous forsaken, and even their children begging bread." Waray talaga kita pabay-i han Ginoo, mga kabugtoan. And of course, an pinakadako nga ginbuhat han Lord ha aton mga kinabuhi, an salvation. Di ba? Think about han what Jesus did on the cross. Di, diri ka na gad ma-backslide udog, di ba? That's why ginbubuhat naton, we always have communion, is to remind God's people that someone's died for our salvation. Pirmi ito naton ginbubuhat monthly, kon pwede la ngani kada Sunday, sige, communion. Ba man, igara naman ngay kamo hadto. Di ba? Pirmi may-ada communion. So it's to remind God's people that someone laid down his life. Para la magkamay-ada kita katalwasan. He shed His blood so that we may receive forgiveness. Di ba? Word ni Lord, "For without shedding of blood, there can be no forgiveness." Imagine, grabe nga mission ni Jesus. He enjoyed the splendor of heaven, knowing his destiny. Di ba? He died on the cross for you and me. Think about it. And also, He also adopted us into the family of God. Di ba? Adopted na kita. Adopted ka ngani, may-ada ka liwat pareho han tunay nga mga anak nga karapatan. We are adopted into His family. If you don't remember, mga kabugtoan, han mga ginbuhat han Ginoo ha aton mga kinabuhi, that's the time nga we will live on our own. Di ba? Kaya ko ini, kaya ko ini. Aton na la. Baltok ako, kaya ko ini. Amo ito, kon diri naton hinumduman. That's why Joshua encourages the Israelites people and even us today to remember of what the Lord has done. Amen? If it was the Lord, mga kabugtoan, who fought for the Israelites and delivered them from their enemies and give them the land of Canaan as their inheritance, the same Lord will fight for us as we go through hard times, heartbreaks, trials, problems, difficulty, persecution. Pareho la gihapon nga Diyos, because an aton Diyos yana nga inalagaran, sin pinagsiserbihan, Diyos liwat nira. Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Moses, the God of Joshua. Hira liwat an Diyos, hiya an Diyos nga ira ginaalagaran, nga aton liwat inalagaran yana. Kon kaya han Ginoo ihatag an iya gin-promise han mga Israelites, kaya liwat ito ihatag ha aton mga kabugtoan. So, para may-ada ka balunon talaga nga prinsipyo para diri ka mapariwara ha Ginoo, remember what the Lord has done. Amen? An ikaduha, be careful to obey God's word. Be careful to obey God's word. Nasiring ha verse 6, "Be very strong, be careful to obey all that is written in the book of the law of Moses, without turning aside to the right or to the left." Mga kabugtoan, in order to maintain our relationship with God, we must obey His word. We must obey His word. Mga kabugtoan, in order to maintain our relationship with God, we must obey His word. Must, ha? Diri conditional. Kailangan, kailangan gud, we must obey His word. Because, mga kabugtoan, in order for a relationship to succeed, there must be an obedience. Di ba? Na-agree kamo hito? Para maupay it iyo relasyon imo mga kag-anak, masugot ka. There must be obedience. Kon maupay an imo relasyon an imo jowa, masugot ka. Di ba? "Honey, sundua ako." Sugot ka na la. "Dulong ako ngadto ha akon cell group." O, sugot. Kay without obedience, diri magsa-succeed an relasyon. Di ba? May mga jowa, di ba? Ada, agree kamo hito? Di ba? Hin-o dinhi may mga jowa-jowa na? In order for a relationship to succeed, there must be obedience. O, tama, o, natawa hira kay tama gud talaga kuno. Ano mat? Obedience brings us closer to God. Disobedience brings us apart. You have a choice. Obedience brings us closer to God. O, imo jowa, the more nga nag-obey ha imo, the more nga closer kamo, di ba? Ungod hito balitaw, mga kabugtoan. Because in order for a relationship to succeed, there must be obedience. Siring ni Joshua, an iya second principles nga iya gin-lay down, be careful to obey God's word. So, dapat mag-obey kita ha Ginoo. If you want to be blessed by God, who among you here want to be blessed by God? Live a life of obedience. Mamuhay ka, mga kabugtoan, han masinugtanon dida ha Ginoo. The source of all blessing is obedience. Amo ito an source, mga kabugtoan, han mga tanan nga mga panalangin. Because obedience is the key to successful living. If you want to be successful, live a life of obedience. And obedience is the highest form of worship. Di ba? An siring didto ha 2 Samuel chapter 15, verse 22, I think. Obedience is better than sacrifice. Yeah, obedience is the highest form of worship. You know what, mga kabugtoan? The only way Israel could ever gain the land of Canaan and claim their inheritance was by obeying the law of God. Kon waray talaga hira mag-obey, diri nira mapo-possess an land nga gin-promise han Ginoo. That's why napaka-importante an obedience. Disobedient ka Ginoo, tapos pag nangangaro ka, di ka tatagan, di ba? Tama, tama la, di ba? Masyado. Adto nga akon bugto, baga diri man adto naubi ha Ginoo, di ngani nagsi-cell group, di waray sursimba. Pero ginbi-bless man han Ginoo, diri kamo nagkakamay-ada ito. Ayaw pagsubad hadto, mga kabugtoan. Di ba? Amo la iton pamaagi, mga kabugtoan. Diri nira mapo-possess an land of Canaan if the Israelites did not obey God. And of course, we cannot possess heaven also if we didn't obey God. Heaven cannot be possessed by inhalation, but by inhabitation or obedience. Diri kay pagkuan mo, inhale mo, oh, heaven na. And heaven can be possessed by obedience. Bugto, to obey His word means victory and blessing. And to disobey it means defeat and trials. Mga kabugtoan. Nahinumdom kamo, mga kabugtoan, han the charge of God to Joshua? Ano didto an charge of God, an charge kan Joshua? In Joshua 1:8. La, waray ra memory verse. Ha? Ano an siring didto? "Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you be careful to do written in it. Then," I promise, "you will be successful." Kaya didto, "Do not let this book of the law depart from your" what? "Mouth. Meditate on it day and night." An imo siguro once a week la. Pero an encouragement han Ginoo, day and night an meditation. You know what? This is what I advise to the preachers nga we really have to spend time in meditation. Kasi the more nga nag-meditate ka han Word of God, adto didto damo nga revelation. Every time nga mag-prepare ka han imo sermon, we really spend time of meditation. Didto damo an mga revelation nga nagkakagawas. Damo na nimo mai-apply ha kinabuhi. Nakakaubi ka na ha Ginoo. Maingangadto ka na ha langit. Di ba? Ang saya ng buhay. Sugad ito, mga kabugtoan. Amo ito an sekreto ni Joshua, mga kabugtoan. The secret of Joshua's success was his complete obedience to the word of God. Amen? Dapat we are doers of the word, not hearers only. Amen ba, mga kabugtoan? To obey God means to fear Him, to worship Him only, and to serve Him. It means serving the Lord with total commitment. So, it iyo mga ginbubuhat ha church, iyo mga ministry, that's one way of serving the Lord. That's why every believer were encouraged to join a ministry. That's the way you can serve God, mga kabugtoan. Complete obedience an susi ni Joshua, mga kabugtoan. If you look at churches today, the only spiritually strong Christians are only those who obey in serving the Lord. Di ba nakikita ito niyo? An mga strong spiritually Christian la adton mga nagsiserve dida ha Ginoo. An obedience is a decision to be made. Amen? You are either want to obey Him or not. You have a choice, there could be no neutrality. You are either serving Him or not. Ano na, nagse-serve ka ha Ginoo or diri? Ganun ang Christian life. Kaya man udog, di ba, mga kabugtuan? Kung diri mo nakakaya ang pag-serve ha Ginoo, you need counseling. Kailangan na mo i-counsel. Pero ang pag-serve ha Ginoo, may joy ha aton mga kasingkasing. So, there could be no neutrality. And partial obedience is still disobedience. Ha? Partial obedience, disobedience la gihapon ito. Ito man nasing sakana la. O, di ba? Disobedience la gihapon ito. So, remember, mga kabugtoan, an gin-lay down ni Joshua nga principles. And number one, remember what the Lord has done. And number two, be careful to obey God's word. And number three, mga kabugtoan, live a separated life. Mamuhay, mga kabugtoan, nga amo ini, mga kabugtoan, an main concern ni Joshua. That Israel be a separated people. Meaning, not to mingle with the heathen nations. In fact, he warned them not to associate with the pagan nations around them. Tama, hini dinhi nga verse, nasiring hi Joshua, "Do not associate with these nations that remain among you. Do not invoke the names of their gods or swear by them. You must not serve them or bow down to them." Ini dinhi hi Joshua naghatag hiya han five nga do not. Do not nga diri napapalit ha kuan, ha? Ha Mister Donut or ha Dunkin' Donut. Nasiring hi Joshua, do not associate with them. Hin-o an imo mga barkada, mga kabugtoan? O, panahon na, o, hi Joshua nag-remind ha aton. Kon waray mo pa kabubul-iwi an imo mga barkada nga mga unbelieving friends, nasiring hi Joshua, "Do not associate with them." Number two, do not. Ano? Do not invoke the names of their gods, or do not call the name of their gods. Nakuratan ka la, sus, mercy. Di ba? Another, nasiring didi Joshua, or do not swear by them, or ayaw kamo panumpa. Nanumpa na kamo? Nanumpa na ada kamo hadto kay ginhalad kamo han iyo mga kag-anak? Ayaw ko, nagkikinasakit ka kuno hadto, kaya gindara ka ngadto, para manumpa ka. Siring pa hiya, "You must not serve them or bow down to them." Grabe, ano? That's how to live a separated lives. Amen? Amo kasi ini an kikakahadlukan ni Joshua, that Israel might compromise to the practices of the Canaanites. And this is exactly what happened to the Israelites. They compromise. Amo ini an ginkakahadlukan ni Joshua. But what about us, mga kabugtoan? Kumusta kita? Siguro diri na kita na-bow down han ira mga diyos. But certainly, many worship the gods of, ano, the god of self. The god of materialism, the god of career, the god of relationship, di ba? The god of success. The truth is, many are guilty. Nasiring hi Joshua, "You must not serve them. You must not bow down to them." That's how the way to live a separated life, mga kabugtoan. God expect His people to be different. He expect us to stand apart from the world around us. Di ba? Dapat kakaiba kita ha kalibutan. Pag nakita ka, adto ka timpo ka ha kalibutan, makikita kon hin-o ka. Nakikita an imo pawa, nakikita an imo glory nga tikang kan Lord. Dapat nakikita ka kay iba ka. Di ba, nasiring hi, panindigan naton an siring ni Apostle Peter, "For you are a holy nation." Yeah. For you are, ano to? "For you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, and God's special possession." Mga kabugtoan, nasiring ko nga, we are not an ordinary people. You are not an ordinary people. You are a child of God. God has chosen you. Kasi Apostle Peter, we are, because the book of Peter was written to the Christians nga was affected by the severe persecution nga nag-spread dira all throughout Europe. The Apostle Peter, "You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation." Imagine, and last na, "You are God's special possession." Imagine, special. Baga hin-o ka? Di ba? Baga hin-o ako nga special ako nga possession han Ginoo? Di ba? Yeah, I think we're not an ordinary people. We are a people of God. People who belongs to Him. Nasiring pa ngani didto han verse 10, 2 Peter chapter 2, and verse 9, nasiring didto, "For you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God and God's special possession." And verse 10, nasiring didto, "Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy." Kaya iba na, mga kabugtoan, iba na talaga an nafi-feel naton yana. Hadto diri kita hadto tawo han Ginoo. Tawo kita hadto han demonyo. Kay duha la kasi an klase han tawo dinhi kalibutan. Anak han demonyo ngan hin anak han Ginoo. Spiritually speaking, duha la. Anak han demonyo ngan anak han Ginoo. Hadto anak kita han yawa. Siya daw kay isgan nga kita nga yawa ka. Karawat kita kay ungod man talaga. Nga yawa ka. Di ba, nasiring ito imo nanay, imo kamalaris, imo pagpinasaway. Yana, we are the people of God. You are a child of God. You are favored. You are blessed. Kay nalakat ka ngani kalsada, nahangad-hangad ka, di ba? Baka an congressman. Mga kabugtoan, if you want to live a separated life, if you want to live a holy life, if you want to maintain your relationship with God, you have to be ready to be misunderstood. You have to be ready to be persecuted. Ready ka dapat. Diri ka ready bumulos. Maaram ka dito, mga kabugtoan. Of course, no one want to be persecuted, right? No one want to be misunderstood. Or else, ma-compromise ka. Di ba? So, adi, may-ada kita diha three things. Di ba, downfall of a Christian. Number one, friendship with the world. Pakipagsangkay han kalibutan. Nasiring hi Apostle James, "Friendship with the world is enmity against God." Anyone who make friends with the world became an enemy of God. Apostle James ito nasiring, "Friendship with the world is enmity against God." Kalaban ka han Ginoo. Kalaban mo an Ginoo. Enmity. Number two. Uy, ano to? Nagsobra man. Number two, love for the world.